Tau kamata ʻa e polokalama lotu hūfia ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo e Vahekoloua. Ke tau lotu. Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele mo hoʻo māfimafi ʻa e ivi hoʻo kelesi. Pea tuku ke tatangi atu e fafangu ʻo e fakaakeake ki he tapa kotoa pē ʻo e toʻutupu ʻo e Siasi, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ko hono 645 ʻa e himi, 645, mou kātaki mei hake ke tau hiva. ʻOiau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē ʻa e maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kapusi pē kae talaʻofa ʻe hoko mai kuonga, ko e ivi ē ʻa Sētane ʻe fanga tangata. ʻOfa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē ʻa e maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kapusi pē kae talaʻofa ʻe Ne hokohoko atu pē ʻa e ngaahi senituli, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ne hangē pē ka puli, kae tuʻu pē ʻa e palōfita ʻo tuhu pē ki ai, ko e tala ka fungani pē, ko e poupou ʻa e vaivai. Hoko atu pē ʻa e ngaahi senituli, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ne hangē pē ka puli, kae tuʻu pē ʻa e palōfita ʻo tuhu pē ki ai, ko e tala ka fungani pē, ko e poupou ʻa e vaivai. Veesi fakaʻosi. Fakafetaʻi ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi ia, ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia, ne ʻosi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki, ne hopo ai e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. Taʻi ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia, ne ʻosi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki, hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. ʻĒmeni. Mou kātaki mei hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe homau ʻamanakiʻanga. Ko koe ʻa e maʻumaʻulutaʻanga ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko koe ʻoku hao pea malu ai ʻa Tonga kotoa. ʻA e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka ʻemau moʻui. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona, pea ʻi he lolotonga ni, ʻe te ke pehē ai pē ʻo lauikuonga. ʻOku hakahaka homau loto mo homau laumālie he pongipongi foʻou ko eni, ʻa e fakatahataha mai ʻa e toʻutupu, ʻa e Siasi ʻe 14 ʻo e Vahekoloua, ke fakahoko ʻa e polokalama ʻa e toʻutupu, ko e lotu pea mo e hūfia, ke fakamaʻunga ai pē ʻa e toʻutupu ʻo e Uēsiliana ki he ivi ʻo e kolosi mo e ivi ʻo e Tohi Tapu. ʻAmanaki ʻoku mau fai ko e ʻamanaki pē ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai siva e ʻamanaki ʻa e kau Kalisitiane. Neongo ʻoku tala mai ʻi he kuonga fakaʻosi ʻe tupulaki ʻa e fai angahala pea ʻe hoko momoko ʻa e ʻofa ʻa e tokolahi ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku kei hao pē ʻa Tonga. Kei ʻi ai pē ʻa e kau tangata mo e kau fefine. Kei ʻi ai pē ʻa e talavou mo e finemui, ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine Uēsiliana, ʻoku tuʻu ke fakamoʻoni he ngaahi ʻaho mo e ngaahi kuonga ko eni, ko e ivi ʻo e folofola mo e ivi ʻo e Tohi Tapu te ne fakafoʻou ʻa ʻemau ngaahi moʻui. Pongipongi ni mau kātoa mai ki Saione he pongipongi ni. Ko e kakato ia ʻa e polokalama lotu hūfia ʻa e Vahekoloua ki he taʻu 2020. ʻA e ngaahi pongipongi kuo mau foua mai ai ʻa e ngaahi Saione ʻo e Vahekoloua. Pea ko e fakamāʻopoʻopo mai eni ki he falelotu Senituli ʻo e Lotu, ke fakakakato ʻa e lotu hūfia ʻa e Vahekoloua. Mau fakafetaʻi ʻOtua ʻoku mau fakamoʻoni ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻAfiona. Teʻeki ai ke mau lea kuo loa kāliu ʻa e ʻAfiona ʻa ʻemau ngaahi faianga. Mau vete atu kiate koe pea mau fakatomala he pongipongi ni, ʻi he ʻikai ke mau fakaongo kakato ki he tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau vete kiate koe ʻa e fai pē homau loto mo ʻemau ngaahi fakakaukau. ʻI he pongipongi ni, mau fakatomala fakamātoato ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kole ke afeitaulalo ʻa e ʻAfiona, kae tafe mai muʻa ho taʻataʻa, ʻa ia naʻe tafe he kolosi fakalava, ke ne fakamaʻa kimautolu mei heʻemau ngaahi angahala kotoa pē, kae fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻemau moʻui, ke mau tuha, ke mau taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hapai atu kiate koe he pongipongi ko eni ʻa homau siasi he pongipongi ko eni. ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻAhio, ʻa e Sekelitali Lahi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻa e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, ka ko e Faifekau Pule ʻo e Vahekoloua, Faifekau Taniela Manu, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē naʻa nau meʻa mai he pongipongi ko eni. Fakataha ia ʻe ʻOtua pea mo e kau taki toʻutupu kotoa pē ʻo e ngaahi potu siasi ʻe 14 ʻo e Vahekoloua. Koeʻuhi pē ke fakahaaʻi atu ki he ʻAfiona ʻa ʻemau fiemaʻu ke mau ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona, ʻa ʻemau fakaʻamu ke tataki kimautolu he Laumālie Lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOku hangē pē ko e fakamoʻoni ʻa e punake ʻe taha, ʻi he taki kimautolu ʻe ho Laumālie Lelei, ʻe ʻikai te mau ʻalu hē ʻi he hala toafa ni, ʻe ʻikai te mau masiva ʻi ha fakahinohino. Ko e houa ē pea mo hono polokalama, mau ui tokoni ki ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻele ʻa e fakatahaʻanga ni. Pea tuku ʻe ʻOtua ke hoko ʻa e polokalama ʻa e pongipongi ko eni ko e fakafoʻou loto mo e fakafoʻou moʻui ki he kau talavou mo e kau finemui Uēsiliana kotoa pē, kae ʻumaʻā e toʻutupu kotoa pē ʻo e Vahekolofoʻou. Hāʻele mai Laumālie, pea tau kau pea mo e ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻa e ngāue mo e fatongia ʻoku mau feia he pongipongi ko eni, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa pē ʻa e ngaahi mālohi ni, makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi, naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, pea ke mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia he langi, ke pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki hanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu, ka ko e taha pē. Tapu pea mo e houʻeiki ʻo e falelotu Senituli. Pea ʻe fakatapu atu heni ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua Tongatapu, mo e pule ki he vahe koloua, Faifekau Taniela Manu. ʻE foki ʻa e fakatapu atu heni ki he faifekau tokoni, Pulonga Tongaʻiki. ʻE foki ʻa e fakatapu atu heni ki he tangataʻeiki faifekau faleʻi ʻo e toʻutupu, ʻe vahe koloua, Faifekau Mōsese Lokotui. Tapu ki he faifekau Epifā. Kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau kotoa pē, nau muimui ʻi he lotu hūfia ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi. Tapu atu heni pea mo e kau taki toʻutupu kotoa pē, kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu, fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kae tuku pē muʻa e faingamālie ko eni, e motuʻa ni, ke hūfanga he fakatapu ko ia, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni, ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻa e fakafeʻiloaki mo e talitali kimoutolu ki heʻetau lotu hūfia ʻo e pongipongi ni. Pea ka hili ko ia, tau ʻoange faingamālie maʻa e toʻutupu ʻo e falelotu Senituli, toʻutupu ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Kolofoʻou, ke nau fakahoko mai ha kiʻi ʻaitemi he pongipongi ni, pea ka hili ko ia, fai e huluhulu ʻo ʻetau kaveinga lotu ʻo e pongipongi ni, pea mo e taumuʻa ko ia ʻo e fatongia ʻo e pongipongi ni. ʻI ai pē ʻa e tokotaha naʻe fakaafe ki ai he pongipongi ni, tui ka aʻu ki he taimi ko ia kuo meʻa mai ʻa e tokotaha ko ia, ʻe fakahoko atu ʻa e tokoni he pongipongi ni, pea ka ʻikai te u fakakakato atu pē ʻa e fatongia ko ia ʻo e kiʻi poupou he pongipongi ni. Pea ka hili ko ia te tau hoko atu leva ki ha toe ʻaitemi, pea mei Kolofoʻou, tau hoko ki heʻetau himi hono ua, lotu hūfia, tau toki himi fakaʻosi, pea mo e kelesi ʻo e polokalama ni. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi koeʻuhi ko e pongipongi ko eni, ko e Tokonaki eni ko hono 28 ʻo Nōvema ʻo e taʻu 2020. Ko e pongipongi ni ʻoku tau fakakakato ai ʻa e polokalama lotu hūfia ʻa e toʻutupu fakatahataha ʻo e vahe koloua, ʻa ia ko e vahe Kolofoʻou ia ʻoku tataki ʻa e vahe ni, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa e vāhenga Kolofoʻou, vāhenga Fasi-mo-e-Afi ʻAtungi, vāhenga Maʻufanga, pea pehē ki he vāhenga Popua. ʻOku ʻi ai ʻa e siasi fakakātoa ai ʻe 14, nau kau mai ki he lotu hūfia ʻo e pongipongi ni. Ko e fakakaukau ʻo e polokalama ni, ko e tali ia ʻa e toʻutupu ʻo Nukuʻalofa ki he kaveinga fakakonifelenisi ʻa e ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, ko e tali ʻio, ʻoku tali ʻe he vahe koloua ke fakafoʻou kimautolu. Ko ʻetau kaveinga fakakonifelenisi ʻoku tau lolotonga fononga ai, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e toʻutupu. Pea ʻoku ou tui ʻoku taau pē ia pea mo Nukuʻalofa. Tautolu ko e toʻutupu ʻo Nukuʻalofa pea mo Kolofoʻou. Loto Kolofoʻou, Hala Tāufaʻāhau mo e Hala Vuna, Hala Fatafehi pea mo e Hala Matealona ke tau tuʻu he ʻaho ko eni ke fakamoʻoni, ʻio, ʻoku ʻi ai pē e kau Nukuʻalofa ʻoku foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he fungavaka ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he pongipongi ni, koeʻuhi ko e faingamālie ʻomi mo kitautolu ʻe he tangataʻeiki faifekau pule kae ʻumaʻā e kau faifekau, ke tau fakahoko ʻetau polokalama ko eni maʻa e toʻutupu, ko e polokalama lotu hūfia. ʻA ia ʻoku ʻikai ngata pē heʻetau tali ki he kaveinga fakakonefelenisi, ka ko e fakaʻamu ko ia ke toe fakaivia ʻa e toʻutupu ke nau manako ki he lotu hūfia. Koeʻuhi ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e polokalama lotu hūfia ia ʻa e siasi he anga maheni, ʻa ia ko e pongipongi pe ko e efiafi Mōnite, mo e Falaite, mo e hengihengi Sāpate. Laveʻi he motuʻa ni kae ʻumaʻā e kōmiti, tokosiʻi ʻaupito e ngaahi lotu hengihengi maʻunga kelesi ko ē ngaahi siasi. Ka ko e fakaʻamu ia kau talavou mo e kau finemui, tau foki atu pea mo e foʻi māfana ko eni ʻetau kau ki he lotu hūfia, ʻo poupoua ʻaki e ngaahi maʻunga kelesi ko ia hotau ngaahi siasi, ʻi he ngaahi siasi fakakolo. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki ʻe toe tokolahi ange e ngaahi maʻunga kelesi, ʻetau ngaahi faiʻanga lotu, ʻi he kakato ko ia ʻa ʻetau polokalama lotu hūfia ʻo e ʻaho ni. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi he faingamālie ko ia. Pea ko ia ʻi he pongipongi ni, ʻoku ʻi ai e fiefia heʻetau aʻu mai ʻetau fononga ʻi he falelotu Senituli, ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻo e lotu hūfia ʻo e pongipongi ni, tau fakakakato ia ki he falelotu Senituli he pongipongi ni. Ko ia ʻoku ou fie toʻo ai pē mo e faingamālie ke fakafofonga atu ʻa e polokalama lotu hūfia ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻo hono talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama lotu hūfia ʻo e pongipongi ni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke tau talitali heni ʻa e toʻutupu ko ia ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Kolofoʻou, toʻutupu ʻo e falelotu Senituli, ke nau fakahoko mai ʻa e ʻaitemi maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Mālō. Fakamālō lahi atu heni ki he taki ʻo e toʻutupu ʻo e Siasi ʻo Kolofoʻou, kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu, ʻi he ʻomi e hiva fakaʻofoʻofa ko ia he pongipongi ni. Fakalaumālie ke kamata ʻaki ʻetau polokalama, ko e kole ʻo e ʻuha fakalaumālie ki hotau fonua. ʻOku pakukā ʻa Tonga he ʻaho ni ʻi he ngāue ʻa e angahala. Ka ʻoku ʻi ai ha kau talavou mo ha kau finemui ʻoku nau tuʻu ʻi he uhouhonga e pakukā fakalaumālie ko ia, ke tautapa ki he ʻuha ʻo e laumālie, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Hoko mai ʻa e ʻuha ko ia ʻa e vai muʻa mo e vai mui ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne fakamaʻa e fonua, te ne fakafoʻou ʻa Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e folofola ʻoku toʻo mai ke fai mei ai hotau huluhulu, hotau tataki ki he lotu hūfia he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻo e Sāpate ko eni, Maʻake vahe 13, te u kamata lau atu mei hono 24 ki hono 37. Ka ʻi he taimi ko ia, hili ʻa e mamahi ko ia, ʻe fakapoʻuli ʻa e laʻā, pea ʻe tuku ʻe he māhina ʻene huhulu. Pea ko e ngaahi fetuʻu te nau ngangana mei he langi, pea ʻe ngatōtō ʻa e ngaahi mālohinga ʻoku ʻi he ngaahi langi. Pea te nau toki sio ki he Fānautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ngaahi ʻao, pea haʻu mo ia ʻa e fakangeingei mo e nāunau lahi. Pea te ne toki fekau atu ʻene kau ʻāngelo, pea te nau tānaki ʻa e kakai fili mei he matangi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻo māmani ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e langi. Pea mou maʻu mei he fiki hono fakatātā, naʻa mo ia ʻo ka muimui leva hono muka, pea ne kamata lau, ʻoku mou ʻilo ai ʻoku ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. Pehē foki kimoutolu, ka mou ka vakai kuo hoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea mou ʻilo kuo panaki ia, ʻio, kuo aʻu ki he matapā. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻa e toʻutangata ko eni, kae ʻoua ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa pē. ʻE mole ʻa e ngaahi langi mo māmani, ka ko ʻeku ngaahi lea ʻe ʻikai mole. Ko e meʻa ki he ʻaho ko ia mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai. ʻIo, pe ko ha ʻāngelo ʻi he langi, pea naʻa mo e ʻAlo ʻoku ʻikai, ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe fakakū hono taimi. ʻO hangē ko ha tangata ʻoku teu ʻalu ki muli, hili ʻene tukuange hono ʻapi mo ʻene tuʻutuʻuni ki heʻene kau tamaioʻeiki takitaha ʻa hono tuʻunga mo ʻene ngāue. ʻOku ne nainai foki he tauhi matapā ke leʻo. Ko ia, mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe hoko fakakū mai ʻa e ʻeiki ʻo e ʻapi, pe efiafi, pe tuʻuapō, pe ʻi he ʻuʻua ʻa e moa, pe hengihengi. Naʻa haʻu fakafokifā pē ia ʻo ne ʻilo kimoutolu ʻoku mou mohe. Pea ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko e lea hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ʻa e ʻAfiona. Pea kapusi ʻa Sētane, kae tuku ke ʻalu atu mālohi e heletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi homau loto mo ʻemau fakakaukau, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e tala fakatapu ē kuo aofaki, ʻoku ou kole ke u hūfanga ai he pongipongi ko eni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi poupou nounou pē maʻa kitautolu, ke tataki ʻa kitautolu ki he Laumālie ʻoku fakaʻamu ke fakahoko ʻaki ʻa ʻetau lotu hūfia ʻo e pongipongi ni. ʻI ai pē ha kiʻi veesi ʻoku toʻo mai ke huluhulu ki ai ʻa e tokoni ʻo e pongipongi ni, ko e veesi 33 pea mo e veesi 37. Mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe fakakū hono taimi. Pea ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Kaveinga ʻo e pongipongi ni, kuo ke mateuteu? Kaveinga ʻo e pongipongi ni ko e fehuʻi. Kuo ke mateuteu? Kuo u mateuteu? Kuo tau mateuteu nai ke toe talitali ʻa e hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū Kalaisi? ʻI he Sāpate ko eni ʻoku tau ʻamanaki kamata ai ʻapongipongi, ʻoku kamata ai e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane foʻou ʻo e ʻEtiveni. Ko e faʻahitaʻu ia ʻoku tokanga ai ʻa e Siasi pea mo māmani kātoa e kau Kalisitiane, ke tau teuteu ke talitali ko ia e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, Ne hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Pea pehē foki ʻetau teuteu ke fakamanatua ʻa ʻene fuofua hāʻele mai ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo Pētelihema. Ko e tokanga e pongipongi ni, ko e tokanga ki he mateuteu. Kapau ʻe talaki mai ʻoku ʻamanaki ke fai ha ʻaʻahi mai fakapuleʻanga ki hoto kiʻi loto fale pe ko hoto kiʻi ʻapi, kuo pau ke fai e teuteu lahi. Kuo pau ke tafi ʻa e veve. Kuo pau ke fakamāʻopoʻopo e loto fale. Kuo pau ke fakamaau e ngaahi ngaʻotoʻota kotoa pē hoto kiʻi fale, hoto kiʻi ʻapi, koeʻuhi pē ke te maau ki he ʻaho ko ia ʻoku fai mai ai ʻa e ʻaʻahi. Talanoa e kosipeli ʻo e pongipongi ni, talanoa mai ʻa Maʻake, ʻe fakamahino mai ʻa e folofola tonu ʻa Sīsū. Talamai ʻe Sīsū ko ʻene ʻalu ʻo teu e ʻapi, kae foki mai. Pea ko e foki mai ko ia ʻa Sīsū, ko e foki mai kiate kinautolu pē kuo nau mateuteu. Talamai ʻe Sīsū ʻia Sione 14, veesi 1 ki he 3: ʻOua ʻe tuku ke puputuʻu homou loto, tui pikitai ki he ʻOtua, tui pikitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai, ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga ai. Naʻe ʻikai pehē kuo u tala kiate kimoutolu. Ko ʻeku ʻalu eni ʻo teuteu ha ʻapi moʻomoutolu, pea te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu kiate au. ʻOku vave ke toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau fai e fakakaukau ko eni, ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 2000 tupu e tala ʻe Sīsū ʻa e vave ʻene toe foki mai. Ka ʻoku hangē pē ʻoku ʻikai ke ofiofi ke hāʻele mai ʻa Sīsū. Maʻake vahe 13, ʻo Mātiu vahe 24, talanoa ai ʻa Sīsū ki he ngaahi fakaʻilonga ko ia kuo pau ke hoko he māmani, ko e fakaʻilonga ia ʻo e ofi ʻo ʻene hoko mai. Pea ko e taha e ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻe aʻu ki he kuonga ko ia ʻe momoko ʻa e ʻofa ʻa e tokolahi ki he ʻEiki. Pe ko hono ʻai ke toe mahino ange, ʻe lahi ʻa e tokanga ki he meʻa fakamatelie, heʻetau tāfataha mo e tokanga ki he meʻa ʻa e laumālie. Ko e pongipongi ni, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau talavou mo e kau finemui, kae ʻumaʻā e fānau, ʻoku uki kitautolu he pongipongi ni ki he mahuʻinga ʻo e moʻui mateuteu. Kaveinga e māhina ko Nōvema ʻoku tau fononga ai ʻi he Siasi Uēsiliana ʻoku pehē, ko e talafaʻunga ʻo e toʻutupu taki lelei. Ko e toʻutupu taki lelei, ko e toʻutupu ʻoku nau mateuteu. ʻOku uki he potungāue ko eni ʻa e puleʻanga ko e MEIDECC ʻa e mahuʻinga ko ia ke toe tokanga ange ʻa Tonga ni mo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ki he foʻi lea ʻoku ʻiloa ko e resilient pe ko e sustainability. Ko e ngaahi lea ia fakamāmani lahi ʻoku toʻo mai ke fai ʻaki ʻa e uki ʻo e kakai ki he mateuteu. Ka ko e lea ko ē ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ia he pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻe Sīsū ia e sustainability pe ʻoku ne ʻomai ʻa e resilient. Ka ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ia e lea ko e leʻo, mou leʻo. ʻOku tokanga māmani ia ke tau tokanga koeʻuhi ko e global warming. Ka ʻoku tokanga mai ʻa e folofola ia ki he fakailifu ko ia ʻo e angahala, mo ʻene maumau tangata, mo ʻene maumau fefine he ʻaho ni. Ko e meʻa ia naʻe taukave ki ai ʻa Sione Uēsilē ʻi he konga lahi ʻo ʻene moʻui. Naʻe tokanga ʻa Sione Uēsilē ki he mahuʻinga e moʻui māʻoniʻoni. Ke fakapapauʻi ʻoku malava ke māʻoniʻoni ʻa e tamasiʻi pea mo e taʻahine. Malava ke māʻoniʻoni ʻa e talavou pea mo e finemui. Māʻoniʻoni ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Taimi pē ʻoku fakatomala ai ha tamasiʻi pe ko ha taʻahine. Taimi pē ʻoku fakatomala ai ha tangata pe ko ha fefine. Ne tali kakato ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ne hoko leva ko e lotu fehuʻi ʻo e siasi. ʻO ʻuhinga ia ne lotu pē mo fehuʻi. Lotu pē mo fehuʻi ki he Tohi Tapu. Fehuʻi ki he Tohi Tapu ʻoku fēfē ʻeku moʻui, lea mai e Tohi Tapu. Pea ʻoku fononga pehē ai pē ʻa e tokotaha ʻi heʻene lotu pea mo ʻene fehuʻi, kae ʻoua leva kuo aʻu ki he ngataʻanga ʻene moʻui mo ʻene fononga he māmani ko eni. Ko e tangata mo e fefine kotoa pē, ʻosi ʻomai pē he ʻEiki e kiʻi foʻi vahaʻa taʻu ke te moʻui ai he māmani. Pea ʻikai ke toe ʻova ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku ke meʻa mai he pongipongi ni, te ke taʻu 50 pē koe. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻiate kitautolu ʻe taʻu 90, ʻi ai mo e niʻihi ʻe taʻu 80. Pe ko e hā pē lahi e taʻu ko ē kuo ʻomai he ʻOtua ke tau moʻui ai he māmani ko eni, mahuʻinga ke tau ngāue leva pea tau fai vave ʻo ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e faingamālie. Ko e leʻo ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū he pongipongi ni, ko e leʻo fakalaumālie. Ko e ʻā ʻo siofi ʻa ʻete moʻui ke te hao pea mei he ngaahi angahala mo e ngaahi fakatauele ʻa e tēvolo ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e leʻo ko ē ʻa e kau sōtia ʻoku ngāueʻaki he meʻafana, ngāueʻaki he ngaahi fonua ʻe niʻihi he heletā. Pea ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni e ngaahi meʻa faitā, pe ko e ngaahi security camera. Ko e leʻo ko ē ʻa e Kalisitiane, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku leʻo ʻaki e moʻui. Ko e security camera ē ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko e Tohi Tapu. Ke lau e folofola pea moʻui ʻaki. Ko e maʻuʻanga tala ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana ʻoku fā pē. ʻUluaki ko e Tohi Tapu. ʻOku tau tui ki he Tohi Tapu. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, ʻoku tau tui ki ai. ʻI ai ha meʻa ia ʻoku fepaki ia mo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke tali ia he Siasi Uēsiliana. Ko e tokāteline ʻoku tau ʻi ai. Tohi Tapu, maʻuʻanga tala fika ʻuluaki ia. Maʻuʻanga tala hono ua, ko e tukufakaholo faka-Kalisitiane. Tukufakaholo faka-Kalisitiane ki he anga ʻetau tauhi e lotu mo ʻetau fua fatongia ʻi he siasi. Ko hono tolu, ko e aʻusia. ʻIsa, ko hono tolu, ko e fakaʻuhinga. Pea ko hono fā leva, ko e aʻusia. Ko e ngaahi tala faʻunga ia ʻe fā. Pe ko e ngaahi maʻuʻanga tala, pe ko e ngaahi maʻuʻanga fakamatala ia ʻa e kau Uēsiliana, ʻoku fika ʻuluaki e Tohi Tapu. Ko e siasi kitautolu ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu. Mahuʻinga ia he ʻaho ni, ko e leʻo ʻoku fai, leʻo ʻaki e Tohi Tapu. ʻO hā? ʻO lau e Tohi Tapu, ke ʻilo ko e hā e fekau ʻoku ʻomai he ʻOtua, pea fai ʻaki ʻete teuteu. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau pehē, kuo u ʻosi tali ʻe au ʻa Sīsū, kuo u mateuteu leva ke haʻu ʻa Sīsū. ʻO ʻuhinga ia kuo ʻosi tuʻu ia he fakaului, pea kuo ʻosi sai ai pē ia, ʻosi tali ʻe ia ʻa Sīsū, ʻosi pē ko e tali ʻa Sīsū, pea tuku ʻa Sīsū he tafaʻaki, kae ʻalu ia faʻiteliha ʻi māmani, fai hono loto mo ʻene fakakaukau he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e mateuteu ia ʻoku talanoa ki ai he pongipongi ni. Ko e tali ʻa Sīsū ke pule ʻa Sīsū. Ko e tali ʻa Sīsū ke ʻEiki ʻa Sīsū he moʻui. Tokolahi e kau Kalisitiane ʻi māmani, ʻoku nau lau ko e Kalisitiane kinautolu, ka ʻoku ʻikai ke pule ʻa Sīsū ia he moʻui. Talamai pē ʻe Sīsū he ʻaho ko ia, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau pehē atu, ʻEi, ʻEi. Pea pehē mai ʻa Sīsū, ʻAlu he ʻoku ʻikai ke u ʻilo kimoutolu. Ko e ʻuhinga naʻe fakamatala pē ngutu pea mālie pē vete mo e fakaʻuhinga, ka naʻe fai fakaloungutu pē hūfanga he fakatapu. Lea e palōfita ko ʻAisea, ko e kakai ni ʻoku nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau ngutu, ka ko honau loto ʻoku fakamamaʻu. ʻE fakamaauʻi kitautolu ʻo fakatatau ki he ngāue naʻe tuku mai he ʻOtua ke tau fai. Ngaahi Sāpate kuo tau situʻa ki ai, ngaahi lēsoni mālie ʻo e ngaahi kosipeli. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē toʻutupu ʻoku mou muimui ʻa e ngaahi lēsoni ko ia tau fou mai ai he ngaahi Sāpate. Ke ke sio ki he lēsoni, pea ke sio ki hoʻo moʻui, pea ke sio ki he puleʻanga, pea ke sio ki he siasi, sio ki he ʻapiako, sio ki he fāmili, ʻoku lea mai ki ai e folofola. Naʻa tau fononga mai he talanoa e kau tāupoʻou poto mo e kau tāupoʻou vale. Ko Tonga ni ia he ʻaho ni. ʻI ai pē niʻihi ʻoku tokanga, ʻā he pongipongi ʻo fai e lotu fāmili, ʻā he pongipongi fakamaʻu e ʻaukai, fakafonu pē ʻenau lolo. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau tāupoʻou ia, ʻosi tāupoʻou pē, ʻosi tali pē ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke fakafonu e lolo ia. ʻOmi ngeʻesi pē ki he lotu pea toe foki taʻekelesi atu ki ʻapi. Meʻa ʻoku lahi he ʻaho ni. Ō mai pē ki falelotu ke fakakakato ouau pē. Malanga atu e faifekau ia mo e kau malanga mei muʻa, ʻoku ʻikai ke tokanga e potu siasi ia. Lahi ange mohe ia he lotu. ʻIlonga ia he ngaahi malanga ʻoku fakamafola ange he televīsone. Ko ʻete sio ko ē he malanga ʻa e kau papālangi, ngaahi falelotu ko ē ʻi muli, ko e malanga ko ē ʻa e faifekau, tokanga e potu siasi. Pea ʻoku toe toʻo hake mo ʻenau peni mo ʻenau pepa ʻo tohi e meʻa ko ē ʻoku nau ako. Tonga ni pē ʻoku huluʻi mai, tui matasioʻata fakapōpōʻuli e potu siasi, tangutu pehē, hangē ha fuʻu kau poto. ʻO sio pehē atu ki muʻa. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ia kuo tulemohe ia, mohe kinautolu he lolotonga e malanga. Ko e ʻikai ia ke leʻo. Ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai ke mateuteu. Ka ko e tamasiʻi mo e taʻahine Uēsiliana ʻoku moʻui mateuteu, ʻoku vēkeveke ke haʻu ki he maʻunga kelesi, ke fanongo ki he malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku senitā ai ʻa e tuʻunga malanga he ngaahi falelotu Uēsiliana. Ko e senitā ke fakamamafa ko ia ʻa hotau siasi. Mahino e ongo sākalamēniti ʻa e ʻohomohe pea mo e papitaiso, ka ʻoku tau tokanga foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fika ʻuluaki ʻa e tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga e lautohi faka-Sāpate. ʻAmanaki ke fai ʻetau sivi lautohi ʻapongipongi. ʻOku ʻoatu ai pea mo e talamonū ki heʻetau fānau lautohi faka-Sāpate. Ko e motuʻa ni, ko e taʻu eni ʻe nima ʻeku pule lautohi faka-Sāpate, he lautohi faka-Sāpate ko ē ʻa Fasi mo e Afi. Pea ʻoku mau fakatokangaʻi, pea ʻoku ou tui ʻoku mou fakatokangaʻi kimoutolu kau failautohi mo e kau pule lautohi ʻoku mou ʻi heni he pongipongi ni. Ko e fakavaʻe ko ia hotau siasi ʻe fai ia mei he lautohi faka-Sāpate. Ka vaivai e lautohi faka-Sāpate, ʻe vaivai e ngaahi potungāue kotoa pē ia ʻa e siasi. He ko e fakavaʻe ia ʻo e tui faka-Uēsiliana, kamata he lautohi faka-Sāpate. Ko e fehuʻi he ʻaho ni, ʻoku ola e lautohi faka-Sāpate, ʻoku ʻi ai hano fua? Ko e tali e pongipongi ni, ʻio. Tali e motuʻa ni, ʻoku ʻaonga e lautohi faka-Sāpate. Naʻa ku tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hoku taʻu ono, ʻi he lautohi faka-Sāpate. Tali pē ʻa Sīsū hoku taʻu ono, fononga ai pē mo Sīsū ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Teʻeki ai te u ʻilo ha kovi ʻe taha ʻa Sīsū. ʻI ai pē ngaahi ʻaho ia ʻoku tōnounou ai e fonongaʻanga. ʻI ai pē ʻaho ʻoku te loi. ʻI ai pē ʻaho ʻoku te loto kovi pea te ʻita. Angahala ʻete moʻui, hoto loto mo ʻete fakakaukau. Ka ʻoku kei faitotonu pē ʻa e ʻOtua. Ko e leʻo ʻoku tokanga ki ai ʻa Sīsū he pongipongi ni, kaungā Kalisitiane, ko e fakatomala. Mahuʻinga ke tau fakatomala. Ko e hā e fakatomala? Lau ko ē ʻa ʻetau fehuʻi mo e tali, tokāteline, ko e fakatomala, ko e mamahi moʻoni hoku loto ʻi heʻeku ngaahi angahala. Pea u mātuʻaki matanga mei ai, mātuʻaki feinga ke u matanga mei ai, ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki. He ʻikai ke lava ia ke tau māʻoniʻoni haʻatau feinga. Toki malava pē he aʻu mai ʻa e ivi ʻo e kolosi, ʻio ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Mahuʻinga e mateuteu. ʻAho kotoa pē kapau ko koe ʻoku ke ʻosi tali ʻa Sīsū, fai angahala pē, vete. Fai angahala pē, vete. Tō pē, vete. Fakatomala. Fakaliliʻa ki ai, hoko atu e fononga. He ʻoku ʻi ai e toʻutupu tokolahi, tō pē ia pea ʻikai ke toe ʻilo pe ʻoku fēfē hoko atu. ʻOleva ke u toe tali foʻou ʻa Sīsū. ʻIkai. Ke ʻosi tali ʻe koe ʻa Sīsū, ʻosi fononga koe mo Sīsū. Ka ko e tōnounou, tautapa kia Sīsū, kae mafao atu e nima ʻo Sīsū. Sio kia Pita, hifo pē ko ē ʻa Pita, kamata ke tō mo loto hifo ko ē ki he ngoto, pehē atu ʻa Pita, ʻEiki, tokoni mai. Pea ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū? Mafao atu e toʻukupu ʻo Sīsū, ʻo fusi hake, pe ʻoku ne hanga ʻo puke hake ʻa Pita. ʻIkai ke toe tuʻu ʻa Sīsū ia toe tafulu hifo pea pehē ai ʻa Sīsū, sai ʻaupito naʻa ku ʻosi tala atu kia koe. Ngoto ai pē hena mo e fakahela. ʻE pehē atu ʻa Sīsū, ʻikai ke ke tauhi tuʻutuʻuni, sai ʻaupito, mate ai pē. Ala atu ʻa Sīsū. Ka ko e ʻaho ni tau monūʻia, ʻoku kei ala mai ʻa e toʻukupu ʻo Sīsū ke puke hake ha kau Pita tui vaivai, hangē ko koe pea mo au he pongipongi ni. Fakamāʻopoʻopo e lotu hūfia te tau fai, mahuʻinga ʻetau mateuteu. Aʻu pē ki he fanga kiʻi tamaiki, mou ʻilo e mate he taimi ni, ʻikai ke toe haʻu e mate ia ʻo toe pehē mai, ʻoua te tau ʻave he ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku kei siʻi. Sio atu ki he kiʻi tamasiʻi ʻoku kei kalasi ono. Ka haʻu pē ko ē ʻa e mate, ʻalu. ʻAlu e kalasi ono, pea tatau ai pē ia pe ko koe ʻoku ke māʻolunga, pe ʻoku ke moʻumoʻua, ʻoku lahi hoʻo ngaahi ngāue ke fai, ke toe pehē atu, ʻo leva muʻa mate kau ʻalu ʻo fakakakato ʻeku ngaahi fatongia, ʻikai. Haʻu pē ko ē ʻa e mate, ʻalu. Tokotaha ko ē ʻoku mateuteu, ʻalu fiefia. Kapau te aʻu ki ai teʻeki ai ke hāʻele mai ʻa Sīsū, pekia, teʻeki ai ke hoko mai ʻa Sīsū. Naʻe fehuʻi e tokotaha kia Sione Uēsilē, kapau ʻe hoko mai e ʻaho fakamui he ʻaho ni, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? ʻOku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa ʻetau vahevahe ʻo e pongipongi ni ki he tali ʻa Sione Uēsilē. Te u kei fai pē ʻa e meʻa ʻoku ou fai. Te u ʻā pē he pongipongi, ʻo kei lau pē ʻeku folofola, fakalaulauloto ki he ʻOtua, pea u kei ʻalu pē ʻo fai ʻeku malanga, koeʻuhi pē ʻoku ou mateuteu ki he hoko mai ʻa e ʻEiki. Toʻutupu Uēsiliana, ko e pole ia e pongipongi ni. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo. Ko e puleʻanga kafakafa fau. Ofi ke hoko mai ʻa e ʻEiki. Ko e pole ʻaho ni, ʻoku ke mateuteu? Ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave talupite. Malanata, kuo hoko mai ʻa e hau. ʻĒmeni. 497 e himi, 497, mou kātaki mei hake ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo, ko e puleʻanga kafakafa fau, hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite, Malanata, kuo hoko mai ʻa e hau. Teu pē he mamaʻo ko e puleʻanga kafakafa fau, hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku Ngaahi motu kuo hiki, ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana e fetuʻu ʻo langi ē, siʻi kakai ʻe feinga holo, ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ne falala ai honau laumālie. Ka hili e veesi ko eni, ʻi ai ʻetau ngaahi kaveinga lalahi ʻe fā, te u hanga ʻo fakahoko atu. Hili e veesi ko eni te tau kamata leva ʻi heʻetau kaveinga ʻuluaki, ʻa ia ko ʻetau kaveinga ʻuluaki, tau lotu ke tau mateuteu. Ko koe hena naʻa ke ʻosi tali ʻa Sīsū, ka ʻoku ke kei faʻifaʻiteliha pē hoʻo moʻui, tamasiʻi mo e taʻahine Uēsiliana, fakamolemole. ʻOku ʻikai ke lau ia. Ko e tali ʻo Sīsū, pea talangofua ki he Tohi Tapu, pea moʻui māʻoniʻoni, ko e tokotaha ia ʻoku mateuteu. Ko e tali ʻa Sīsū pea faʻiteliha, ʻoku ui ia ko e lotu faʻiteliha, pea ʻoku kei ʻalu pē ki heli. Koeʻuhi ʻoku fai angahala pē ka ʻoku ʻikai ke fakatomala. Pole e pongipongi ni, tau mateuteu muʻa. Te u fakahoko atu ʻetau ngaahi kaveinga ʻe fā, pea ka hili ko ia, toki tuku pē ʻa e lotu fakaʻosi, ʻe toki fakaʻosi mai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Taʻeʻaonga ʻenau feinga, ko e faitōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi talihuʻu. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite, Malanata, kuo hoko mai e hau. ʻAlofa mai ʻEiki. Mai ke mau mateuteu ki hoʻo toe hāʻele mai. Pongipongi ia ko eni ke tau mateuteu. Puleʻanga ia ʻoku ʻikai tuku ʻene hoko mai. Hāʻele mai ʻa e Tama ko Sīsū he pongipongi ni. Ne teuteu. Hāʻele mai ki he māmani ko eni. Tau mateuteu. Fakafetaʻi ʻEiki. Kaveinga ʻuluaki ia, tau punou ʻo lotu, ke tau mateuteu fakalaumālie. Tau lotu pea ke tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona, pongipongi fakakoloa eni ʻoku mau tuʻu ke mau kau fakataha, ʻa e haʻa Kalisitiane mo e kaungā fononga mo e kaungā pilikimi, ke mau tautapa atu ki he ʻAfiona ʻi he fakaʻamu mo e fakakaukau ʻo e pongipongi ko eni, ke mau mateuteu. Kuo mau mateuteu nai ke toe talitali e hāʻele mai ʻa e ʻAfiona? Pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona ʻi he tōnounou ʻemau tauhi ki he ʻAfiona. Mau vete atu kiate koe ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, ʻa e fehālaaki ʻemau loto, ʻa e fehālaaki ʻemau fakakaukau. ʻOku ʻikai ai ke hōifua mai ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau vete atu he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mau tautapa pē ki hoʻo kelesi, ki he ivi ho taʻataʻa ke ngāue mai, ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. Mau fakatomala pea mau fakaliliʻa moʻoni ki heʻemau moʻui ʻa e ngaahi tōnounou ʻemau fakafeangai. Pongipongi ni, mau kole atu ʻEiki fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻa e feitaulalo kae hoko mai ʻa e ivi ho taʻataʻa ke fakamaʻa ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, ke fakafoʻou ai ʻemau moʻui mo homau tangata ʻi loto, ke mau kuku ʻi loto ʻiate kimautolu ʻa e ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona. Moʻoni ʻe ʻOtua, taimi lahi kuo momoko ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ʻa e kotoa homau loto mo ʻemau fakakaukau. Taimi ni ʻOtua ʻoku mau fai fakamuʻomuʻa nima pē, pea mau fai ko e kehe pē ke fai. Ka ʻi he pongipongi ko eni ʻOtua, mau nunu mai he ʻao ʻo e ʻAfiona he pongipongi ni, ʻo tautapa ki he ʻAfiona ke tokoni mai ʻAfiona. Tokoni mai ʻEiki ke mau mātuʻaki moʻui mateuteu, ke mau mateuteu ki he hoko mai ʻa e ʻAfiona, ke mateuteu homau ngaahi fāmili, ke mateuteu homau ngaahi siasi, ke mateuteu homau puleʻanga, ke mateuteu homau fonua, ke mateuteu ʻa Tonga. Ko e puleʻanga ena ʻoku hoko mai. Ko Sīsū ena, heka mai he ngaahi ʻao, pea saliote ʻaki ʻa e ngaahi afi ke fai ʻa e fakamaau. ʻOtua ē, ko ʻemau kole ia mo e tautapa ʻi he ʻaho ko eni, lolotonga ʻemau kei maʻu ʻa e faingamālie ke mau mateuteu, he kuo vave pē ʻa e toe foki mai ʻa e ʻAfiona. Ke mau mateuteu, he kuo vave ʻa e ifi e talupite. Maranata, ke mau mateuteu, he kuo hoko mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he pongipongi ni, tokoni mai ʻAfiona ke mau mateuteu, he ko e puleʻanga ena ʻoku hoko mai, ke fai ai ʻe ʻOtua ʻa homau tataki mo homau fakakoloa ki he kelesi ʻa e ʻAfiona. Tākiekina kimautolu he pongipongi ni ʻOtua. Ko ia e lotu mo e hūfia ʻoku mau fai, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻi ʻo seni, naʻe ʻikai ke mau ʻOtua na masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. Tama Tonga tuʻu ʻo ngāue ho koloa ke fakamonū. ʻAlofa mai ʻEiki. ʻEiki, maʻu pē ke ne poupou ki he lotu ʻo maluʻi, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tau kaveinga hono ua, kole atu ke tau lotu ʻo fai ha fakafetaʻi. Ko e lotu ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he ngaahi tali lotu kotoa pē ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kei hao ʻa Tonga he Kōviti-19. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e lava lelei ʻa e ngaahi kātoanga, tānaki tuʻunga ʻa e ngaahi ʻapiako akoʻanga ʻa e Siasi. Pea mo e ʻamanaki ke hoko atu ki he ngaahi tānaki tuʻunga ʻa e ngaahi ako ʻa e puleʻanga. Hoko atu pea mo ʻetau fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua he ngaahi lelei kotoa pē mo e ngaahi koloa ʻoku ne fakaʻinasi ʻaki hotau ngaahi loto fale. Kole atu ke tau lotu kotoa ʻo fai ha fakafetaʻi, pea ke tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe he pongipongi ko eni. Pongipongi ni ʻoku mau tuʻu ke mau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi. Ko e fakamālō ia ʻa e Tonga. Ko e fakamālō ʻa e Tonga he pongipongi ni. Ko e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona kuo fai ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu he pongipongi ko eni. Mau fakamoʻoni ʻOtua ki he ivi ko ia hoʻo ʻofa ʻoku kei hao pē ʻa Tonga he Kōviti-19. Mau fiefia ʻOtua ke hapai atu ʻa e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻOtua hoʻo kei fakalākoifie lelei ʻa e tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Mālō ʻe ʻOtua hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Mālō ʻe ʻOtua hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā foki ʻe ʻOtua ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mālō ʻe ʻOtua hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Pea mālō ʻe ʻOtua ʻa e taki hao ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki Tonga. Mālō hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e puleʻanga. Mālō ʻEiki hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē ʻo Tonga. Mau fakamoʻoni ʻOtua ko e ivi pē ʻo e ʻAfiona ʻoku kei hao pea malu ai homau fonua. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻoku kei fakamoʻoni e ngaahi loto fale mo e ngaahi fāmili ki he ivi ʻo e ʻAfiona. Ko e ivi ʻo e Tohi Tapu mo e ivi ʻo e kolosi, ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga ʻo ʻōfaki ʻemau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ke fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻAfiona maʻa ʻemau ngaahi moʻui. Mau fakamoʻoni ai ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻomai ʻa e kelesi ko ia, ʻoku ʻomai ʻa e mālohi ko ia kiate kimautolu he pongipongi ko eni. Pea ʻoku fakafoʻou ai homau loto, ʻoku fakafoʻou ai homau ʻatamai, ke mau aʻusia ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke fai maʻa ʻemau ngaahi fāmili. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke fai maʻa ʻemau ngaahi moʻui. Pea ʻoku mau fiefia ke fakafetaʻi ai he pongipongi foʻou ko eni, ke fai ai ʻOtua ʻemau teuteu. Pongipongi ni ia, kuo lava ʻOtua ʻemau kaveinga ʻuluaki, ʻa e fakatomala mo e vete, koeʻuhi ke mau mateuteu ki hoʻo toe hāʻele mai. ʻE mau hoko mai ki he kaveinga hono ua, ko e fakafetaʻi. ʻOku mau fai ai pē ʻa e fakamālō taʻetuʻupua ki he huafa ʻo e ʻAfiona. ʻAu ai pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia heʻemau moʻui. Kalaisi ko ho ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau kau ke fakamālō ia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, ka ʻa e kakai ʻo langi na. Tau kau ke fakamālō ia ʻa ʻA e kakai ʻo langi na. Tau kaveinga hono tolu, ke tau hūfia muʻa ʻa e kaveinga ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa e toʻutupu. Kole atu ke tau hūfia ʻa e toʻutupu kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana ke haofaki meia Sētane. Kae ʻumaʻā e toʻutupu kotoa pē ʻo Tonga. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha tamasiʻi pe ko ha taʻahine Tonga ʻe ʻalu ki heli, kae ʻalu kātoa ki hēvani ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tau hūfia ke fakatomala e toʻutupu. Tau hūfia ke moʻui e toʻutupu. ʻO hangē ko e kaveinga fakakonifelenisi. Tau lotu pea ke tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he pongipongi ni mau aʻu mai ki he kaveinga hono tolu, ko e hūfia e kaveinga fakakonifelenisi, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa e toʻutupu. Ko e tautapa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki heʻene fānau. Ko e tautapa ʻa e ʻoku fai ʻe he ʻOtua he siasi, ki he fānau ʻo e siasi, ki he kahaʻu ʻo e siasi. Mau fakaʻamu ke ʻoua naʻa mate, ʻoua naʻa mole ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona mei he moʻui ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine Uēsiliana, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo taʻeʻaonga e moʻui ʻo pule ʻa e tēvolo mo faʻiteliha ʻa Sētane, kae ʻikai ke pule ʻa e ʻAfiona. Pongipongi ko eni ʻOtua, ʻoku mau hapai atu ki he ʻAfiona. Tautapa atu ki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai ʻAfiona ʻi he ivi ʻo e kelesi, fakafoʻou kimautolu. Hāʻele mai ʻi he ivi ʻo e Laumālie, fai homau tataki. Koeʻuhi ʻOtua ke maumauʻi e toʻutupu he ivi ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ʻOtua he pongipongi ni koeʻuhi ko e toʻutupu ʻOtua he falelotu Senituli. Tāpuaki mai ʻOtua toʻutupu ʻo Kolofoʻou, fasi mai ʻAfiatungi, ma Maʻufanga, Kopua, kae ʻumaʻā Homa Kelikao, Taʻehaloto, ʻikai fakangalo ai ʻa Pā Tangata, Pei ʻo Manumataongo he pongipongi ni. Tēma ʻemau lotu ki Ngeleʻia kae ʻumaʻā Halafoʻou, Halaleva, mau lotu ki he fanga ʻo Pilolevu, kae ʻumaʻā Puke, pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau hapai atu kiate koe ʻa e kotoa e vahe koloua. Hāʻele mai ʻEiki ho Laumālie, fakafoʻou ʻa e moʻui ʻa e toʻutupu, fakafoʻou ʻa e moʻui ʻa e kau talavou mo e kau finemui. Pea tuku ʻOtua ke hoko ʻa e moʻui ʻa e kau talavou mo e kau finemui ke fakahōifua ki he ʻAfiona. Ke ʻoua naʻa ʻosi ange moʻui ko eni kuo mau ʻalu ki heli, kae tuku ke ʻosi e moʻui ko eni kuo mau ʻalu ki hēvani, maʻu e moʻui taʻengata. ʻEiki ko ʻemau lotu ia, fakamoʻui e toʻutupu ʻo Nukuʻalofa. Mau lotu koeʻuhi ko e toʻutupu Hala Tāufaʻāhau mo e Hala Vuna, Hala Fatafehi kae ʻumaʻā Hala Matealona he pongipongi ni. Hē atu ai ʻOtua ki Hala Tupou Lahi mo e Hala Sālote. Laumālie Māʻoniʻoni, ngāue mai ʻa e ʻAfiona. Ngāue mai ʻa e ʻAfiona. Ngāue mai ʻa e ʻAfiona. Fakafoʻou ʻa e toʻutupu mo e siasi. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ngāue mai siʻi Laumālie ʻo e hui ni, momoa ʻoua naʻa ku mate ai pe kui tuli ʻo ngonoa. Ngāue mai, ngāue mai, Laumālie, ngāue mai. Ala mai ni ke u moʻui, hiki ke u hāʻele atu, poupou ʻeku taʻetui, pukepuke ke u tuʻumaʻu. Ngāue mai, ngāue mai, Laumālie, ngāue mai. Tau kaveinga fakaʻosi e pongipongi ni, ko ʻetau ngaahi kole mo e ngaahi hūfia. Ko kimoutolu ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi kole he pongipongi ni, ko e hā pē ʻa e kavenga ʻoku ke mafasia ai, naʻa ke meʻa mai mo ia he pongipongi ni. Kau faingataʻaʻia fakaesino, kau toka vaivai, kau mo ia he kaveinga ko eni. Pehē foki pea mo e fakakau atu he kaveinga ʻa e faifekau pule, kae ʻumaʻā e faifekau tokoni, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo e falelotu Senituli, ke nau kei maʻu ivi ai pē mei he ʻEiki, koeʻuhi ko e ngaahi fua fatongia kotoa pē. Pea ke manatua ai pē, pea mo e kātoanga tuku moʻui ʻa e falelotu Senituli he pongipongi ni, ke kau mo ia he lotu ʻo e houa ko eni. Hā pē ha toe ngaahi kaveinga ʻoku manatua ʻe ha taha, tau hapai hake kotoa ki he ʻOtua. Pea ka hili ko ia, tau fakafoki pē ki he faifekau, ke ne toki huufi tuku ʻa e lotu he pongipongi ni. Tau lotu pea ke tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, kei tuʻu pē ʻemau ʻamanaki he ʻAfiona. Tala mai pē hoʻo folofola ke mau kole pea ʻe foaki, tukituki pea ʻe toʻo e matapā. Tala mai ke mau kumi pea te mau ʻilo. Fakafetaʻi homau Laumālie he pongipongi ko eni. Māʻununu mai ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi kavenga mafasia ʻoku ʻiate kimautolu he pongipongi ni. Mau ō pē mo ia ki ho ʻōlita ʻe ʻOtua, ʻo tangi mo tautapa ki he ʻAfiona. ʻAfio mai ʻOtua ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē homau loto mo ʻemau ngaahi fakakaukau. Kapau ko e finangalo ia ʻa e ʻAfiona, pea ke fakahoko pē ʻOtua ʻo fakatatau ki ho finangalo. Kapau ko e ngaahi meʻa ʻoku mau kolea mo fakaʻamu ki ai ʻoku fakafepaki ia ki ho finangalo, pea ke ʻoua naʻa hoko ia ʻe ʻOtua telia naʻa mau hē ai ʻo fakatupu houhau ki he ʻAfiona. Ka mau tautapa atu he pongipongi ni ki he ʻAfiona. ʻAloʻofa mai ʻOtua koeʻuhi ko homau fonua. Mau Tau ʻomi mo e kaveinga ko ia ʻe ʻOtua, kei hapai atu ʻa Tonga ki he ʻAfiona. Hapai atu ʻEne ʻAfio kae ʻumaʻā hono fale. Hapai atu ʻa e Palēmia mo e Puleʻanga, Sea e Fale Alea mo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻa e ʻEiki Fakamaau Lahi kae ʻumaʻā e Fakamaauʻanga ʻo Tonga, ʻa e ngaahi faʻunga pule ʻo e fonua, ke maʻumaʻuluta ai ʻa e Tohi Tapu mo e tokāteline ʻo Sīsū Kalaisi. He ko Tonga ko e fonua naʻe tuku fonua ai ʻa Rocky Fā ʻi Pouono. Ko e ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Fai tokonia ki homau fonua, ʻoua naʻa mau toe hiki mei homau tala. Mau nofo maʻu pē kiate koe, he ko koe ʻa e maʻumaʻulutaʻanga homau fonua. ʻOtua, mau hūfia atu ki he ʻAfiona ʻEiki Palesiteni, Faifekau Toketā Ngahio, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua e Sekelitali Lahi, Toketā Tēvita Havea kae ʻumaʻā hona fale, tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Mau hapai hake ʻOtua e Faifekau Pule Vahefonua, Taniela Manu, kae ʻumaʻā e Faifekau Tokoni, Pulonga ʻIki, kae ʻumaʻā ʻOtua e siʻi kau faifekau kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he pongipongi ko eni. Tāpuaki ʻOtua pea ke fakamonūʻia ʻa e kau taki toʻutupu ʻe ʻOtua, mautolu kotoa pē ʻa e fānau toʻutupu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tāpuaki mai pea ke fakamonūʻia. Tuku ʻOtua ke kei ulo ai pē ʻa e maama ʻa e ʻAfiona, ʻo hulungia ʻa e hala fononga ʻoku mau fononga ai. ʻEiki Laumālie, mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau hanga ki ai. Mau kolea pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, Laumālie ʻo e poto, faleʻi mo e mafai, ke tākiekina ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau fai, ke lāngilangi mo kolōlia ai pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻEiki ho Laumālie, fakaivia kimautolu. Hāʻele mai ho Laumālie ʻo fai homau tataki, taki kimautolu ki he taloni hoʻo kelesi. Ko ia e lotu mo e hū mo e tautapa ʻoku mau fai, Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa ʻoku tali ʻetau lotu kau he ʻetau meʻa kotoa ʻoku ʻai haʻatau mamahi fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo teka ki te teka ʻi hono fuʻu. Muʻa pea fakahoko ko ia ʻetau himi tuku. Kole pē faingamālie ko eni ki Kolofoʻou, ʻave pē naʻe ʻi ai mo ʻenau ʻaitemi ʻe taha, toki manatuʻi hake eni kapau ʻoku faingamālie, toe hoko mai mo ʻenau ʻaitemi hono hoko, kimuʻa ko ia pea tau himi tuku he pongipongi ni. Ko ʻeku tau fakaafe heni ʻa Kolofoʻou, nau kātaki ʻo lava mai, toe fakahoko ange ʻaitemi fakaʻosi ʻo e pongipongi ni. Mālō. Fakamālō lahi atu ki he fānau toʻutupu ʻo e Falelotu Senituli ʻi he fakakakato ʻa e fatongia ʻo e lotu hūfia ʻo e pongipongi ni. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi. Kimuʻa ko ia ke fakahoko ʻetau himi tuku, ke fakahoko atu pē ko ʻetau polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, naʻe laivi ia ʻi he laivi ko eni ʻa Paula Moimoi ʻi he ʻinitaneti. Pea ʻoku meʻa mai ki ai ʻa e kau Uēsiliana pea mo e kāinga kotoa pē ʻi he ngaluope. ʻOku ou kole pē ke tau kiʻi taliui ai leva he taimi ni koeʻuhi ke maʻu e faitā ke meʻa mai ki ai homou kāinga. Ko ʻetau kamata pē ʻetau taliui pea mei he Falelotu Senituli, tuʻu hake ʻolunga kimoutolu ko ia ʻi Kolofoʻou ni, ʻoku lava mai he pongipongi ni. Kole ʻetau pasipasi mai ʻa Kolofoʻou. Mālō ʻaupito. Toʻutupu ia ʻo Kolofoʻou he pongipongi ni. Ko e hoko, ko Ngeleʻia.